kell on 6:30 ja me oleme liikumas. Ardo, kuhu me lähme? Me tegelikult ei tea ju. Me tegelikult ei tea, kuhu me täna jõuame. Tere vara hommikust tegime. Tere vara. Barbeki ühesad. Me... Jah, plaan on, et vaatame nagu tee peal, et kui kaugel me jõuame, et mitte nagu pressida lihtsalt meeletud kilomeetreid, vaid sõita nagu mõistlikult. Mõistlikult, aga nii kaugele kui võimalik täna, et, ja. Et lõppsitpunkt siis on Reichenau, kuskil seal teispool Viini ja noh, et just hästi jõuaks täna sinna kohale, aga me otsustasime, et me ei ole enam 25, et tahame öösiti magada ka, et sõidame nagu sõidame ja siis jõuame kuhu jõuame lihtsalt, et siis võtsime bookingust endale mingi koha ja läheme ööseks sinna ja on meil edasi, et eks siin tee peal meid hoiatatud juba, et tuleb mingisuguseid teetöid ja ma ei tea, mis asju, mis vaatame. Aga siis Alpidesse ühesõnaga 1700 kilomeetrit on minna. Jah. Et vaatame, kaugele me täna jõuame ja seal on siis kahe võistlusega nädalavahetus. Jah. Et meie jaoks võistlus algas juba paar päeva tagasi, kui me hakkasime vaikselt pakkima. Yeah. Ja me oleme siis see kord kõige kaugemad külalised võistlusel. Siin on siit väga palju võistlejad ei tulnud. 12 võistkonda on KCBS-i võistluses kirjas. Mis on siis pühapäeval? Jah? Pühapäeval. Ja siis sellel laupäeval on seal siis jälle, nagu keegi mäletab meie Belgia trippi, seal olid siis need stegi küpsetajad, SCA. Et see on laupäeval ja siis on see one meat competition, ehk siis see ribi küpsetamine. No, mis on siis ka nagu KCBS-i... Jah, see on KCBS-i järgi, aga seal on siis 16 võistkonna kirjas. Mm-hmm. Ja pange ennast vanama ei saa ribivõistlusele kirja järgi, ärme proovi vähem nagu silma võista. Jah, seal on siis samamoodi tulemas ühe lihavõistlus. Jah, aga noh, selle vahega, et seal siis on KCBS-i võistkonnad ka ennast kõik kirja pannud. Et nad saavad eelmine päev selle ära teha, et seal vanamõises siis on nagu see nii-öelda samapäeva sees, mitte mõeldud neile, kes KCBS-i ka teevad. Just nimelt harjutamiseks. Aga jah, pakkisime, pesime, küürisime, tegime mõned muudatused oma harjumustes, et liikuda nagu veel laidimalt, ehk siis nagu, kuidas öelda, veel vähem manti kaasa võtta ja veel vähem kola tekitada endale, siis ja eile, kui kõik asjad nii-öelda kärusse sai, siis ma vaatasin, et ei ole midagi maha ei unustanud, et kuidagi juba ja vähe kraami on. Mingi aastake veel ja juba muhub siis samasse bussi kõik ära. väga optimeeritud. Tegelikult. Seriously, need istmed välja ja mine sa tean. Jah, kui oleks mingi kaubaauto. Siis on see vaata, et siis on nagu kõike nagu kinni panna praegu on jääbki nagu jube palju just kui nagu õhku igal poole vahele, et ära ei jäästaks. Kauksud on maas, küll jah. Laud on kõige pikem asi. Jah, see on keeruline. Aga siis läheks tip-top poodi ja ostab sellele kuradi selle kõige odavama hina selle, mis kokku käib ikkagi. Aga ei noh. Aga me peame selle mingit ära proovima, muidu me teada ei saa, eks? Jah. Ja aga seniks tänu Tripfire'ile, kes oma käru laenas jälle. Ja mis seal ikka? Kristjan tuleb siis oma autoga, kuna tal on vaja olla esmaspäeval teatud kellaajal juba tagasi.
ja ta sai seda teada väga hilja, ehk siis lennukipiletid maksud nii vene keeles, et, et ta ei raatsinud, siis ta hüppas oma autosse ja pani sellega tulla lihtsalt. Tema on hetkel peaaegu Pärnus. On jah. Ja ta alustas meist siis peaaegu tund aega varem sõitu. Meil on veel minna. Meil on veel minna. Ja kõige varem alustas Pille üldse, kes läks lennuki peale ja ka liitub meiega seal mägedes. Jah. Ja et soovisite head sellest võistlusreisi ülevaadet, et siit see siis tuleb ja pane kohe like ära ja head vaatamist. Jah, eks me filmime tee peal jälle. Jah. Eile oli võrdlemisi pikk tööpäev, 18 tundi ja see oli üsna väsitav, eriti kõrval istudes oli nagu mõnust oli päris väsitav, oli see mitte midagi teha. Taga oli mõnusam. Ja oleks võinud ka tegelikult minna sinna taha natukene jalad kastile lükata. Ja sillima. Aga üldiselt jõudsime me tegelikult kaugemale, kui me alguses planeerisime. Ehk siis Tšehimaale. Jah, Ostravasse. Ostrava ja seal me tegime siis oma planeeritud puhke. Jah, ööbimise. Ööbimise ja saime ka kokku seal Kristjaniga. Jah. Kes jõudis meist siis, mis ta jõudis mingi poolest tundi varem kohale või. Mm-hmm. Ja et me olime päris hästi nagu graafikus. Ja nüüd täna on meil siis, praegu näitab 200 kilometrit. Viimane nii-öelda poering ja siis juba võistluspaika, jah? Jah, et meile sealt korraldaja ütles, et peame minema sinna poodi, et seal ta tegelikult ütles, et tellige ette endale seda manti. Petterselli siis? Jah, Petterselli, aga no on kehvasti selle saksa keelega, et hakata regama ennast saksa keelsel lehel ja siis proovime selle endale ette tellida midagi, eriti kui seda öeldakse sulle viimasel hetkel, et tee nii. Ja et see on siuke nagu meil on nagu kaupmees või super netto oli kunagi, et tee mingi kaart ja siis on mingi keskkonna la, mida iganes öelda. Ühesõnaga me peame seda nii kui nii tegema, siis me läheme sinna ikkagi kohale. Et, aga ma nii palju onlineist lugesin välja, et midagi peaks nii stokis olema. Mm-hmm. Ja äkki me jõuame enne kui teised võistkonnad sinna ja saame seda osta. Kui ei, siis neid seal viini ümbruses on veel, et jõume siis kerutama. Aga pole hullu, et me jõuame sinna mingi 12 paiku. Et juhu meil aega on, et täna ei juhtu suurt midagi. Siis meil on nagu see häda, et me tuleme kaugelt ja see põhivõistus on alles pühapäeval. Ja siis me pidevalt peame tšekkima oma lihasid, siis meil on lihad ja kodust kaasas. Ja nüüd meil ongi, et kõige suurem häda on abad, mis on meil 5-kilosed. Suured turoki abad ja neid siis tegelikult täna sulatame juba vaikselt, sest et testi ranni, mis tegime nende abadega, kurat kui kaua see sulab, see 5-kilone oli mul ikka väga kauana. Mm-hmm. Ja siis kui ma lõpuks teda lõikama hakkan, siis ma ikka avastasin keskelt seda külmat kohta, et me peame nuputama natukene, kuidas seda teha. Me lihtsalt ei raatsinud teha seda, et me sulatame ta kodus ülesse. Lõikame mõõtu ja külmutame uuesti. Jah, ei raatsinud teha seda. Nagu. Et kordame, et sellega oleks kvaliteet juba kannatanud, nagu, kui teist korda külmutada. Ja meil on sellised nii-öelda passiivsed külmkapid, siis kui me panime oma sügavkülmutatud lihad sisse, panime jääd ka ja siis see on nagu hoidnud kenasti seda temperatuuri. Üks paremini kui teine, aga täna nüüd see nii-öelda kehvem variant töötabki meil siis nii-öelda jahekapi funksioonina. Et need korkpad siis põhimõtteliselt, või need abad siis sulavad seal ja
ja kui jõuame õhtul oma ööbimispaika, siis võtame need sealt lõplikult välja ja sulatame üles võimalusel nii kaugel, et saab lõigata juba mõõtu ja siis paneme nad tavalisse külmikusse, mis meil on ka 20 kaasas. Jah. Rivid ka laupäevase tarbeks võtame välja. Ööseks sulama, jah. Jah. Sest et nüüd, kui rääkida sest ribivõistlusest, siis jah, see on laupäeval, kell 10 hommikul on liha check, ehk siis tuleb see peakohtunik, kontrollib su liha, et see ei oleks marineeritud mitte kuidagi. Ja et ta oleks nagu kõlblik ja siis ta lubab võistlema hakata, ehk siis õhtul kella 6 on ribi vooru esitamine, et jah, seal on see SCA, ehk siis steigi võistlus ka ja kui me oleme teinud steike ja teeme ise kodus pidevalt steike ja endale ilgelt peab steiki süüa, siis steigi võistlus on meie osale, see on nii kuradi spetsiifiline teema. Seal käib see niimoodi, et kõigepealt võetakse loosi. Saad loosi numbrid, saad loosist. Ja siis numbritega tekib järjekord. Siis korras järjekord? Ei, kuule nüüd lõpuni. Nad laotavad steigid oma korraldaja poolt. Nad laotatakse laua peale laiali ja siis järjekorras käiakse ükshaaval võtmas neid. Okay. Ja iga üks saab 3 steiki, aga see käib see järjekord käib edasi tagasi nagu. Et ütleme, et 1-10, et esimene läheb, võtab esimesena, saab valida ja siis 10 võtab ühe korra ja siis võtab kohe järgmisena teise korra ja siis tuleb 9, 8, 7, 6, 5 nagu tagasi uuesti ja siis jälle teistpidi nagu. Okay. Et ja siis nad, see on nagu hull trimimine kindlasti. Me võtame eesmärgiks, et ükskord me teeme SCA kaasa, sest teik on äge. Aga selle jaoks peab hakkama eraldi trenni tegema ja see on nagu meeletu trimmimine ja täpsus, mis seal nagu vaja on. Äge oleks, kui Eestis tuleks ka ükskord SCA. Pildit näha on, siis me oleme jõudnud ühte kohta, mis ei ole praegu võistluspaik, seal me juba käisime. Seal on kõik üles sätitud selleks, et me saaks homme lammutama hakata. Nüüd on teistmoodi ülespanek, sellepärast, et meil... Ära rapsega malega. See... Jaa, praam, seda võid limpsida. Me ei saa. Ja sest, et vihma lubab ja kõvasti vihma ja sai nüüd mõeldud süsteem pole laika, kuidas me teeme, et tegime siis telgi taha haagise abiga siukse nagu eraldi sektsiooni, millele me saame siis katuse peale panna. Me ei ole seda katusevärki tegelikult veel proovinud, et ta on nagu idee tasandil hetkel, aga... Et küll, siis see on lahti ja läheb lõpsudesse. Nii. Ja praegu käib meil mis siis? Praegu me teeme... enda õhtuseid jõukokteile. Protein shake. Jah. No, reaalsuses on see siis meie võistlus brisketis just. Et muud moodi me seda öelda ei oska. Et selle me teeme, tegelikult me teeme kohati isegi veel varem valmis. Et kui me homme õhtul peame süstima hakkama, siis me tegelikult teeme vahest isegi päev varem, aga kuna eile olime 18 tundi sõitnud ja hotellis 5. korrusel ei hakanud seda vedama seda kastiteid asju. Et nüüd me teeme nüüd siis. Tänane läks suhteliselt libedalt. Natukene kripeldab see, et meil ei ole väga head kana.
Väga hea kanal, sa pead siis silmas seda, et seal ei ole seda selja osa kõige. Jah, et me ei saa ise reguleerida oma kana suurusi seal. Jah, no meil on üks, nii-öelda, üks või kaks kohta, kus me saame veel nii-öelda käia luurele. Just ollakse poes praegu. Et mis moodi omne päev meie jaoks välja näeb, on see, et me peame, ma arvan, kuskil 9 lähme platsile, hakkame massu sättima, seal seda katust ehitama. Siis kella 10 tuleb lihainspektor kaamera taga, kraani kausis selles majas, mille me võtsime. Sulavad meie kolm ribi omseks. Neid ei tohi me ei puutuda süstida ega määrida mitte millegagi täna. Et need lähevad pakendis sinna ja sealt avame, kui inspektor on ära käinud. Ja aga siis me võtame veel ju vabad ette. Täna võtame vabad ette veel. Ja. Et vabad on nüüd sulanud seal piisavalt, et ehk saab nagu pooleks ära teha. Ja siis see tähendab ka ainult seda, et me lõikame neid. Jah, et vaadad, nad seest veel jääd natuke. Et sulaks lõpuni üles ja siis kilevõtiga külme kõik, et pakume masina ei põllule paraku. Jah. Et täna muidu on enam-vähem libedalt läinud, et see käruga reisimine siiamaani ei ole väga hull olnud. Ummikuid oleme istunud kõvasti, siin on olnud 30 kraadi sooja vahepeal, aga on selge, et see 30 siin ei jätku, et kõik ilmateadid vihjavad sellele, et me saame siin vihma ja kuskil 19-20 kraadi sooja päevad läbi. Et kui me suudame katuse tekitada, siis see võib see äge tingimus olla, kus oma asja teha. Siis meil seekord on see Coca-Cola võtta. Not sponsored. Paraku. Siia siis läheb karp lihadega läheb sisse, kaas läheb kinni, säilitab temperatuuri, kaitseb elementide eest. Ja siis, kui vihma sajab, et pähe ei tuleks. Ja, sest et kohati on need karbid on vaata papist ka. Ja. Siin tõenäoliselt ei ole. Ja siis sellega lähed viid selle kohtuniku juurde, avad, annad ja tuled ära. Ja teine asja on see, et juhul kui me saame oma karbi näiteks varem valmis, et seal midagi ei hakkaks hanguma, meil mingid rasvad midagi, siis läheb ka kohe siia sisse ja kinni ära. Ootab laua peal seda viimast minutit seal, kuni kõndima saab hakata. Ja teine siis see korda see kõnnak nii pikk ja läbi inimassi, et meil tuleb tõenäoliselt ka eeskõndi. Suurtel võistlustel on lausa ju mingi tüüp, kes käib kellukesega, tõmbab tähelepanu, et tulge eest. Nii on. Meie teeme oma süstid valmis, peaaegu kõik, leotised värgid jutud, mis meil homme õhtul vaja on. Nüüd lähevad külmikusse, ootavad seal, nad muutuvad paksemaks, sest me oleme oma retseptivideotes rääkinud, et tee varem valmis mingid asjad. Kõik teavad siin, suuke asi käib meiega võistlustel kaasas ka. Et me oleme teinud selle kõige retsepti, prisketi, see on juba hea gram. Mis me täna teeme? Meil on kõvasti möllamist veel. Ja see korraldaja oli väga naljakas tegelena, aga see selleks, meil on laager üleval seal. Loodame, et öösel tuul ära kuhu. Võistluspaik oli päris siuke ilus. Jah. Ei olnud mingi suva võld, aga mingi värk. Selles mõttes jah, et siin tõenäoliselt saab õues filmida näidata, et me oleme ikka mägede keskel siin. Jah. Et me ei ole mäe otsas, aga me oleme mägede keskel. Ehk siis võibolla on natukene parem see kliima meie jaoks ahi saab vingata. Ja homme peame tegema kõikidesse ahjudesse korra tule, sest me pesime neid vahendiga. Väga kange vahendiga. Jah, väga kange vahendiga, väga hea vahendiga. Peab ütlema, meil pole ahjud kunagi nii pühtud olnud peale ostmist. Ja et saab selle barbeque hungu sinna sisse tagasi ilma lihavuta. Ja ribidega. Homme on meil uus ahi võistlustules, meie punane gateway. Läheb esimest korda võistlustulle siis meie ribidega, ribikategoorias. Enne seda siis on neil siin koha peal see steigi võistlus. Meie vana kessipessi sõber Luka käis juba patsutamas, et osalege. Aga ei osale, sest me ei oska veel, aga peab mõtlema selle peale, et kui on minek kuskile, kus on see steigi võistlus, siis kui oleks vahendid olemas, siis võiks teha nagu, aga võistlusteik on nagu täitsa teine maailm kui see, mis kodus teed.
Et see tähendab ühte juba ja kalli grilli ostmist, mis mulle sohti. Teada mitte rahaliselt, aga mulle meeldib, kui mille grill ja. Toys. Ja. PK grilli oleks vaja siis. Aga see selleks. Me siin mõletame, lõikame, segame ja joome ühe viini ja oleme magama. Sest et täna sai ka varakult tõustud. Eilne päev on endiselt kontidest tegelikult veel. See 18 tunnile ka ju ikkagi. Oli jah. Ja siis homme näitame juba võistluspaika. Jaa, võistluspaika ja ma arvan seda ribivõistluste värki ka sealt. Et kus meil läheb ja auhinna kaala on kohe õht, mis kaala, vaid auhinna andmine või teadustamine on kohe samal õhtu poolest tundi peale seda, kui on kõik ära antud. Et siis saab tulemuse ka teada. Võt. Nii on. Homseni. Tere hommikust jälle. Tegelikult ei ole hommik, kell on 11. Täna on siis meil esimene võistluspäev. Täna teeme kaasa ühe ribivoorus. Enne kümmet olid juba kohtunikud. Vähemalt Kristjan me võitsime milleski. Näita Kristjanit ka. Esimest korda on Kristjan ka selles filmis kaadris. Näita nüüd. Noh, keera. Kell olid ju enne kümmet olid nad siin juba. Ja kontrollisid meil ribid ära ja ülend lihasid on näha ei tahtnud. Ja siis me süstisime ja ribisid siis, mitte Kristjanit. Ja nüüd me ootame siis mängi. Üks liha, see on juba igav, aga noh, midagigi. Erinevalt Leedust, kus ma ei tea. Ja tegelikult Leedus ka, see saast lõkki voorus ja seda teeme igavusest kaas, aga see on meil KCBS, et meil on mingigi sants. Ja kelle 12 on koosolek ja vahepeal teeme endale steigi süüa, kuigi siin taga on platsis, kus on steigi küpsetajad. Siis võistlevad täna siis Oolega poolised oma ribaised juba, mida nad siit koha pealt said. Aga kui kaamera tuleb ka, siis lähme vaatame, siin on meie võistlusrida. Ehk siis siin on mingid Austria meistrid meil kõrval üle-eelmisest aastast. Jah, et Austria meistrid on kohe üle tänava meist, aga nemad on üle-eelmise aastate meistrid. Seal tagapool on kõvemad kärpsed veel, kes olid Austria meistrid. Seal on siis, kus tünnid paistavad, kui lilla tünn, on Hollandist naisterahvad, kes on Dutch Barbecue Smokers, kes muideks reisis niimoodi, et nad laenasid kõik asjad siit koha pealt, kuidagi mingid tiimid antsid neile üksaval lahjusid ja nende jaoks oli ka kuski 12 tunnine sõit siia, nii et. Ja siin on mingi ungarlased on veel, austerlased, hollandlased, meie itaalased on seal taga kuski nurgas. Ma ei teagi, kas nad teevad steiki või teevad kõike. Ribi nad teevad nii aast ka. Et kui täna on ribi voorus osaleb 16 võistkonda, siis homme kes vestid teeb 12. Et see vahe on. Ja noh, palju siin festivaliga pistmist on. Aga kas see on üldse festival või? Ei, no see on mingi. Jah, see peaks olla festival, sellepärast, et terve tänaväärne on igasuguseid neid väljapanekud seal, vaata, kus eile me sõitsime eraldi autodega, siis oli seal terve tänav on ju neid mingid telke ja mingid asju on täis, et see ikkagi on mingi festivalilaadne mingi toodena. Pigem on see festival, sellepärast, et siin selja taga on igasugused toidumüüjad, mingisugused õlimüüjad, lõikelauamüüjad, noh, ta on nagu vanamõisana. Toiduõli. Jah, toiduõli, jah. Aga samas on ka GT-d. Jah, et noh, ikka on pigem. Et see ei ole nagu lihtsalt, ütleme, kui me toome mõngi Soome toome näiteks, kus oli su lemmik Bisoni farm ei kuskil maal, et siin on ikkagi, siia tuleb rahvast ja pigem on suurem üritus. Ja meie setupist räägi ka. Ettevalmistuse piima. Jah, siin me tegime siis sellise nurga, telgi taguse nurga. Et plaan on siis tõmmata siit nagu katus meile peakohale ja tünnid natukene tuppa tuua ja siis see on see kaus nii-öelda, millest me rääkisime, kuhu vesi koguneb, et seda me tahamegi nagu vältida ja korste, mis on siis ots üles ka, et need jääks kõik nagu siis varju
ja nii me siin toimetame. Ega me täpselt ei tea, kuidas see süsteem veel töötab. Et me ei ole seda katet nii-öelda püsti veel panda. Aga tundub, et praegu nagu ei ole vaja ka. Et täna tõenäoliselt me ei tee ka seda ju. Et noh, see on see ühe tünniga me saame hakkama. Et see on pigem nagu omse hirmus siin elame siis muud midagi. Et, omseks näitab, kus nuge on. Omseks pidi palju tulema, jah. Aga noh, arvestades seda, et me oleme ikkagi siin mägedes, siis see kõik võib muutuda väga kiiresti ja väga drastiliselt. Kristjan, sa kardad ka, et ave märjaks saab? Ei karda. Ei karda? Saabki pestud. Sampoon on kardad? Jah, Evieni on ka. Aga üldiselt on meil ikkagi see sama, siuke puhas minimalistlik setup ja hoiame seda korda siin ja siis me saame oma võistluse kenasti läbi tehtud. Nii et ma ei teagi, varsti hakkame küpsetama ja... Jah. Et kui sa Austrias tahad maja rentida, siis tee seda Reichenau an der Rax, oli vist selle asja nimi. Lähistel, mäe nõlva peal on üks maja, seal ootab siin 12,5 kilo porkpatti külmkapis. Sulasid üles, ma lõikasin lahti, need on seal külmikus. Good luck neile ja maja omanikele. Tänase päeva kõige põnevam hetk. Nagu näha, siis me küpsetame igaks võistluseks kolm rivi. Nii ka see kord. Värv on ilus. Kohad, aga nende remonnime kohe ära. See on see hea. Maagoni punane on siis saab pealt see, mida me otsime. Siia. Me siis teeme seda tsirkust, et me lükkame ta lahti. Lõikab hästi. Noa all on hea tunne. Uued kindlad toimivad. Väga hästi toimivad. Mina ei toimi praegu hästi. See on kui kuradi. Ma võtab kõik keerama. Sellega just ei purjeta karpi. Tegelikult sellega ka mitte. Aga nende liste jõudu oli. Kaste soojaks, enne kui sa seda liha lõpunud. Ja nüüd on... viimane võidmine. Tugevdamine, jah? Jep. Nii. Ka kokku.
käes, ütleme nii. Ha. Väike nuga. Ma tahan, et sa katsuks siit, kas see on terve kont või on see tükk. Terve kont on siin. Kamega on meil palju. Siin on jamad, mis tuleb ära remontida, kui külje peale satub lõga. Sest et sa pead mõtlema sellele, et kohtunik võtab siit ampsu ühe ja kui selle lõga tale suhu satub, ei oi kui palju pahandust võib tulla, võtta see siit palun ära. Ja siin on mingisugune. Kella. Vaatame sealt, ma ei näe oma jaoks. Tänane päev purgis suhteliselt märg nartis juba autasuks, ehk siis neljas koht ribivõistlusel. Skoor oli madal, üllatuslikult. 168,5 punkti 180. Esikohast jääme maha siis 8 punkti. Milles probleem oli? Probleem oli selles, et kuna meil siin loodusjõud vahepeal möllasid, siis vesi oli ahjus, see ei seganud tegelikult, segas see, et me rippusime seal ja tegelikult ei kontrollin nagu ribikäiku kriitilistel hetkedel, ehk siis kui hakkas moodustama liiga kõva park ribi peale, et neil ei meeldinud, et kaheksaid oleme saanud kõvasti oma küpsusastmes pehmuses. Et see park oli liiga tugev natukene. Et selle remondi momseks ära ei ole probleemi. On teada, mis teha. Teeme kõik sama asjad, aga et maitse tundub, et meeldis 8-9 maksimum. 8-9, 8-9, 8-8. No, väga okei, okay, jah. Väga okei okay on, jah. Muidugi oluline on ka see ära märkida, et see süstimise võtta aeg, lühike aeg. Jah, et me süstime oma rivi ja
see aeg on tavaliselt meil muidu üleöö. Täna me pidime süstima kell 11 ja juba pool kaks läksid ahju, et see ei ole üldse see, mis meil muidu on. Ja, aga muidu, ma ei tea, endale nagu kõik tundus, et välimus kõik oli ilus. Ja. Karbid on üli suured, ehk siis me panime 10 ribi reaalselt karpi, me paneme 6 tavaliselt ja siis on siis on kitsas. Ja panime 10 ja siis on roheline ümber ringi veel, et nagu iigel suured karbid on. Hardo paneb karbis pildi ka teile vaatamiseks kindlasti. Ja mul on see olemas. Ja aga midagi, 16 võistkonda täna osades ribis ja neljas koht, ma arvan, ei ole paha. Arvestades nüüd seda, et me teame, mida on teha. Oluline on hoida siis stabiilselt taset. Kõrget ühtlast taset ja. Läbi kõikide kategooriate, ehk siis peame nagu hundid siin valvama oma graami. Ja homme lubab keerulise maid ilmastikuolusid, kui need täna olid. Et kui me näitasime teile, et me paneme mingisuguseid lae ehitame. Mingi hullu aretuse. Ühesõnaga, ei, me paneme need siia Dreamfire'i käru ette paneme osad ja siis osad paneme sinna seina ja saab väga hea. Kui lämbume, siis lämbume, aga ei midagi. Üldiselt igav päev oli mitte muffi teha ei olnud siin. Ja paras saas selle kuradi leedusas lõki vooru mulje. Et tee kiiresti ribi palun. Põhimõtteliselt, jah. Aga praeguseks on meil siis omse päeva ettevalmistused kõik tehtud. Jah, sest kell ja, 2 tundi ööledime. Ja paneme praeguseks putka kinni ja lähme puhkame ennast omseks välja ja vallutame homme selle võistluse. Jah, ja sina tule järgi nädal, vaata, kuidas meil siis homme läks. Tšau! Tšau!